Идеер зиер ыкӏи сценариер зытхыгъэр Нэгъаплъэ Аскэрбый. Продюсер шъхьаӏэр Нэгъаплъэ Аскэрбый. Хы Шӏуцӏэм инэпкъхэм къащегъэжьагъэу къокӏыпӏэмкӏэ чыжьэу, мэзылъэ Чэчэным нэсыжьэу, ижъ-ижъыжькӏэ къыщыкӏэдзагъэу черкесхэр е ежьхэр зэрэзэджэжьхэу адыгэхэр щыпсэущтыгъэх. Адыгэ лъэпкъхэр зыщыпсэущтыгъэ шъолъырым гъэшӏэгъонэу ыкӏи ямышӏыкӏэу гъэпсыгъэ культурэшхо щахэлъыгъ. Европэм къикӏэу къахахьэхэрэм лъэшэу агъэшӏагъощтыгъэ дунэе гъэпсыкӏэ шъхьафэу ар щытыгъ. Шъыпкъэмкӏэ, мы лъэныкъо ӏэлыр пшъхьэпэ дэд, ытхыщтыгъ Лев Николаевич Толстоим. Анахь лъэшэу зэпыщыт ӏофыгъуитӏури, заомрэ шъхьафитныгъэмрэ, мыщ щызэпкъырэхьажьых. Ренэу гумэкӏым хэтэу, непэ ылэжьырэр неущ ыгъэфедэн ылъэкӏыщтми зымышӏэщтыгъэ адыгэ лъэпкъым фэдэ лъэгъугъуаеу зэон фэшӏу нэшанэ хэлъэу хъугъагъэ. Адыгэхэр зыщыпсэущтыгъэхэ Кавказым яжъалымыгъэкӏэ зэрэдунаеу гумэкӏ хэзыдзэщтыгъэхэ киммерийцэхэр, скифхэр, сарматхэр, аланхэр, гунхэр, авархэр, хазархэр, етӏанэ нахь кӏасэу лъэпкъыбэхэр зэтезыукӏэгъэ монголхэмрэ татархэмрэ заокӏэ щыхъушӏагъэх. Къызэрэбгурыӏонэуи, ахэмэ яягъэ адыгэхэм къарамыгъэкӏын, язэо мэшӏобзыйкӏэ къамылыпкӏэнхэ алъэкӏынэу щытыгъэп. ӏашэр ыгъэӏорышӏэн ылъэкӏыныр адыгэм иапэрэ пшъэрылъ лъапӏэу щытыгъ ыкӏи адыгэхэм къахахьэщтыгъэхэм ащкӏэ алъэгъурэр амыгъэшӏэгъон алъэкӏыщтыгъэп. Адыгэ лъэпкъ шхончышӏхэм къаӏэкӏэкӏыгъэхэр Европэм къыщашӏыгъэхэм ауж къызэримынэщтыгъэхэр хэгъэкӏыри, ахэмэ анахьышӏухэу алъытэщтыгъэх. Урысыдзэм игенералэу Ермоловым Кавказым щызэорэ корпусыр икӏэрыкӏэу ыуӏэшы зэхъум, дзэкӏолӏхэр ренэу зэрауӏэшыщтыгъэ чэтэ къэгъэщыгъэхэр адыгэ сэшхокӏэ зэбларигъэхъухэу ригъэжьэгъагъ. Адыгэ сэшхуацэхэм шхончыпэхэр зэпаупкӏыщтыгъэх. Ары пакӏошъ, зэкӏэ зылъэгъухэрэм агъэшӏагъоу ашъо джанэхэр зэхаупкӏыщтыгъэх. Тыжьыным хашӏыкӏырэ пкъыгъо зэфэшъхьафхэр япытагъэ агъэшӏагъоу зэкӏужьэу, пшъхьапэу гъэкӏэрэкӏэгъагъэх. Шӏуцӏашъоу ыкӏи дышъэпсэу ахэмэ фэӏэпэӏасэхэу атыралъхьэщтыгъэхэр дэхэ дэдэу къатещыщтыгъэх ыкӏи егъашӏэми атехъокӏыкӏыщтыгъэхэп. Ижъ-ижъыжькӏэ къыщегъэжьагъэу чӏыпӏэрыс чӏыгулэжь лъэпкъэу Кавказым щыпсэущтыгъэ адыгэхэм шы лъэпкъ пшъхьапэу щагъдыйкӏэ зэджагъэхэу ежь ашъхьэкӏэ къыхахыгъэр дзэкӏолӏыр рызекӏонэу ары зытегъэпсыхьэгъагъэр ыкӏи заом шӏущэу зыкъыщигъэлъэгъогъагъ. Ежьхэм ящыкӏэгъэ шы лъэпкъыр къыхахыным пае адыгэхэм къыдамылъытагъэ щыӏэп. Гъэретрэ щыӏэгъэшхорэ зыхэлъ шы лъэпкъэу къыхахыгъэхэм чэщ-мэфипшӏым къыкӏоцӏ ӏус дэгъу аӏумыфагъэми, акӏуачӏэ къыкӏимычэу шыур зэрахьэщтыгъ, етӏани нахь плъырэу ыкӏи нахь ӏэжь-лъэжьэу зекӏо хъущтыгъ. Кавказым щыпсэущтыгъэ цӏыф лъэпкъхэм ащыщэу адыгэхэр ары ныӏэп анахьыбэу ыкӏи анахь дэгъоу зэтегъэпсыхьэгъэ шыудзэ къэзгъэхьазырын зылъэкӏыщтыгъэр. Адыгэхэр дзэкӏолӏ лӏыхъужъхэу, чӏыгулэжь ыкӏи былымэхъо пшъхьапэхэу зэрэзэлъашӏэщтыгъэхэм имызакъоу, щыгъын дахэ ӏэрыфэгъухэр къызэрэхахырэмкӏи зэрэ Кавказэу щыцӏэрыӏуагъэх. Лъэпкъым ищыӏэкӏэ-псэукӏэ, ишэн-зекӏуакӏэ атегъэпсыкӏыгъэ ямышӏыкӏэ щыгъын шъошэ ӏэрыфэгъоу ахэмэ къыхахыгъэр япшӏыкӏубгъунэрэ лӏэшӏэгъум иапэрэ кӏэлъэныкъо къыщегъэжьагъэу урыс пачъыхьэхэм яшъошэ гъэкӏэрэкӏагъэхэм ащыщэу хъугъагъэ. Минрэ шъийрэ тӏокӏырэ бгъурэ илъэсым Темыр Кавказым къэкӏогъэгъэ венгрэ шӏэныгъэлэжьэу Жан-Шарль де Бесс ытхыщтыгъ. Адыгэхэм къыхахыгъэ шъуашэу Кавказым щыпсэухэрэм джы аштагъэр пщыгъынкӏэ псынкӏэ, ӏэрыфэгъу, итеплъэкӏэ гохь дэд ыкӏи анахьэу ар зыфытегъэпсыхьагъэр шыоу урызекӏоныр ыкӏи дзэкӏолӏхэм къыракӏухьаныр ары. Адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ, яшэн-зекӏуакӏэхэм алъыплъэщтыгъэ инджылыз корреспондентэу Лонгворт хигъэунэфыкӏыщтыгъ. Адыгэмэ яфэпакӏэ зы унагъо щыщ теплъэ къареты, ащ дакӏоуи ягузэхашӏэхэмрэ яшэн-зекӏуакӏэхэмрэ зэрэзэфэдэхэр къегъэлъагъох. Адыгэхэм ячӏынэлъэшхуагъэу Урысые пачъыхьагъум адыгэхэр ячӏыгу зырефхэм ыуж цӏыф имысыжьэу пӏоми хъунэу нэкӏэу къэнэгъагъэр колонизацием ышӏыгъошъоу къычӏэкӏыгъагъ. А чӏыгум илъэс минищым къехъугъэу щыпсэущтыгъэ къушъхьэчӏэс адыгэхэу рагъэкӏодыкӏыгъэхэм адакӏоу ахэмэ ячӏыпӏэ гупсэ инэшэнэ унаехэр зэрашӏэщтыгъэхэр амал-къулаеу аӏэкӏэлъыгъэхэр икӏодыкӏыгъагъэх. Къушъхьэчӏэсхэм яцивилизацие ишыхьат бзэмыӏоу къэнэгъагъэхэр ижъырэ адыгэ садхэу лӏэшӏэгъу заулэ зыныбжьхэу джы къызнэсыгъэми къызыпыкӏэхэрэр ары. Шъхьафитныгъэмрэ хэти фэмыӏорышӏэхэу псэунхэмрэ зэрафаблэщтыгъэхэм, ежьхэм яшэн-зэхэтыкӏэхэм, янэшэнэ унаехэм, намысымрэ ӏэдэбымрэ зылъэпсэ шэпхъэшӏоу зэрыгъуазэщтыгъэхэм апкъы къикӏыкӏэ адыгэхэм ахэлъы хъугъагъэх сыд фэдэрэ лъэныкъомкӏи пшъхьапэу, зэкӏужьхэу гъэпсыгъэ шэн-зэхэтыкӏэхэу хьакӏэм дахэу пэгъокӏынхэр, гъэблэгъэныр, зэкъош зэфэхъунхэм фэегъэнхэр ыкӏи зэкӏэ зэхэубытагъэу адыгэ хабзэр, адыгэ шэн-зэхэтыкӏэр. Черкесиер, адыгэ хабзэ. Ау зэбгъодэкӏхэ зыхъукӏэ, аӏапэ зэратэу яхабз. Михаил Лермонтов. Зэхэхьэ-зэхэкӏыныр, зэпсэлъэнхэр щыӏэныгъэмкӏэ ящыкӏэгъэ шъыпкъэу зэрэщытыгъэм имызакъоу, щыӏэныгъэм ишӏыкӏэ-амалхэмкӏэ пӏуныгъэ ӏофэуи ар щытыгъ. Нахьыжъхэр къакӏэрыхьэхэмэ къэтэджынхэр, ахэмэ шъхьэкӏафэ афашӏзэ апашъхьэ щытынхэр зэхэхьэ-зэхэкӏэу зыхэтхэмкӏэ сыдигъокӏи ищыкӏэгъэ шъыпкъэу ыкӏи хэбзэгъэуцугъэу алъытэщтыгъ. Бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэхэр къякӏуалӏэхэ зыхъукӏэ лӏыжъхэр къафэтэджхэу хэбзагъэ. Аныбжь емылъытыгъэу хъулъфыгъэ пстэуми щытхэу бзылъфыгъэхэм сэлам арахыныр япшъэрылъыгъ. Нахьыжъхэмрэ пшъашъэхэмрэ апашъхьэ зэкӏэ къыщэтэджых, ытхыщтыгъ хы Шӏуцӏэ ӏушъом щыпсэурэ шапсыгъэхэр дэгъоу зышӏэщтыгъэхэ Теофил Лапинскэм. Щыӏэныгъэм исыд фэдэрэ чӏыпӏи тегъэпсыхьагъэу, шӏуфэсэу ыкӏи фэшъхьафрэ къекӏурэ гущыӏабэ адыгабзэм хэтых. Чэщмэ, мафэмэ е ӏофэу ашӏэрэм атегъэпсыкӏыгъэу адыгэхэм шӏуфэс гущыӏэу араӏохэрэр зэхъокӏыгъэ мэхъух. Шъхьэкӏэфэшхо зыфашӏырэ лӏыжъым, лъытэныгъэшхо зыфашӏырэ бзылъфыгъэм аӏукӏэмэ, ӏо хэмылъэу шыур къепсыхти, иджабгъукӏэ ахэр блигъэкӏыщтыгъ. Зыгорэкӏэ ахэр чӏыпӏэ итхэу аӏукӏэмэ, къепсыхти, шхоӏур ыӏыгъэу ябгъукӏощтыгъ. Хъулъфыгъэ купым мыщ фэдэ гущыӏэхэмкӏэ шӏуфэс рахыщтыгъ, Куп мафэ апщи! Купым щыщэу анахьыжъым моущтэу шӏуфэсым ригъэгъэзэжьыщтыгъ, Опсэу апщи! Фохъус апщи! Упсэу апщи, щӏалэфӏ! Сыд фэдиз шъхьэкӏэфэшхо фашӏми, хъулъфыгъэм игъогу бзылъфыгъэм зэпичыныр адыгэхэм емыкӏушхоу фалъэгъущтыгъ. Игъогу къызэпызычырэ хъулъфыгъэр къэсынкӏэ метрэ заулэ къэнагъэу бзылъфыгъэр къэуцунышъ, хъулъфыгъэр метрэ заулэкӏэ ӏокӏотыфэ ежэн фэягъэ. Адыгэ хабзэм бзылъфыгъэм пшъэрылъ фишӏыщтыгъ хэтрэ хъулъфыгъи е хэтрэ бзылъфыгъэ хэкӏотагъи унэӏутхэм ащыщми къызылъагъокӏэ къыфэтэджынэу. Зэдэгущыӏэрэ нэбгыритӏур хьазырэу сантиметрэ тӏокӏищырэ пшӏырэкӏэ зэпэчыжьэнхэ фэягъэ. Цӏыфым, анахьэу ар нахьыжъмэ е бзылъфыгъэмэ, ащ нахь упэблэгъэныр емыкӏукӏэ алъытэщтыгъ. Зэдэгущыӏэрэ бзылъфыгъитӏур ащ нахьи нахь зэпэблагъэхэу зэкӏэрытхэми емыкӏукӏэ алъытэщтыгъэп. Ау зэдэгущыӏэрэ хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ, кӏалэмрэ лӏыжъымрэ фэшъхьаф шъыпкъ, метрэрэ ныкъорэкӏэ зэпэчыжьэнхэ фэягъэ. Ары пакӏошъ, аӏапэ зэрагъэубытми, нахьыкӏэр сантиметрэ тӏокӏищрэ пшӏырэм нахь благъэу нахьыжъым екӏолӏэн фитыгъэп. Нахьыпэм, сыд фэдэ телъхьапӏи емылъытыгъэу, ӏапэкӏэ зэнэсынхэр, ытамэ теуӏон, ыӏэкӏэ нэсын, фэшъхьафхэри афадэщтыгъэп. Бзылъфыгъэм ыблыпкъ убытыгъэныр, ытамэ, ыӏэкӏ унэсыныр къырагъэкӏущтыгъэп. Адыгэхэм ӏашэр лъэшэу агъэлъапӏэщтыгъ ыкӏи шэн-зекӏуакӏэм фэгъэхьыгъэ хабзэхэр зэпхыгъагъэхэр ӏашэр зепхьан зэрэфэе шӏыкӏэр ары. Дзэкӏолӏыр мыщ фэдэ зекӏокӏэ шапхъэхэм арыгъозэн фэягъэ. Гъогу тетэу нэмыкӏ хъулъфыгъэ ӏукӏагъэмэ, ахэр яджабгъу лъэныкъохэмкӏэ зэблэкӏынхэ фэягъэ, ясэмэгу лъэныкъохэу ӏашэхэр зыпылъхэр зэфэгъэзагъэхэу. Гъогу техьагъэр шыуитӏумэ, нахьыкӏэр нахьыжъым исэмэгубгъукӏэ мэуцу. Лъэсэу е шыоу гъогум тетхэм япчъагъэ зы нэбгырэ нэмыӏэми нахьыбэ зыхъукӏэ, фэшъхьаф шӏыкӏэу уцущтыгъэх. Нахьыжъым иджабгъукӏэ нахьыкӏэр уцущтыгъ, ыныбжьыкӏэ гурытыр сэмэгумкӏэ уцущтыгъ. Аущтэу зыкӏашӏыщтыгъэр зыгорэкӏэ нахьыкӏэр ӏофтэгъэн фаеу хъумэ, нахьыжъыр джабгъу лъэныкъом щытэу къызэрэнэщтым пае. Апэ итэу кӏорэм укӏахьэмэ, сыдигъокӏи ащ исэмэгу лъэныкъокӏэ угохьан фэягъэ. Нэбгыритӏу уакӏэхьагъэмэ, ахэмэ яджабгъу лъэныкъокӏэ, нэмыкӏэу къэпӏон зыхъукӏэ, нахьыкӏэм ичӏыпӏэ уцугъэн фэягъэ, ищыкӏагъэу зыщыхъурэм, нэмыкӏ шӏыкӏэкӏэ сатырыр зэблахъужьыщтыгъ. Шыухэр е лъэсхэр сыд фэдиз купышхо мэхъухэми, нэбгырищым нахьыбэ хъурэ сатырэу зэгоуцонхэр игъо афалъэгъущтыгъэп. Шыу куп гъогу техьагъэмэ, анахьыкӏитӏур ыбгъухэмкӏэ къыготхэу анахьыжъыр ары апэ иуцощтыгъэр. Гъогум техьагъэхэр лъэсхэми джащ фэдэ шӏыкӏэкӏэ зэхэуцощтыгъэх. Зэо-банэм хэлажьэхэ е дзэ зекӏом ежьагъэхэ зыхъукӏэ шыухэм япащэ пщым ипшъэрылъыгъэр ӏо хэмылъэу дзэкӏолӏ купым ыпэ итынэу арыгъэ. Дзэр къызэкӏакӏо зыхъукӏэ дзэпащэр зэкӏэми ауж итыщтыгъ. Чэщ-мэфищрэ иныбджэгъухэр игъусэхэу ар хьакӏэмэ шӏоигъу. Александр Пушкин. Адыгэхэм ӏанэр анахьэу агъэлъапӏэщтыгъ. Шхыныгъо зэфэшъхьафхэр зытетыгъэ ӏанэм пэсхэу ӏоф замышӏэрэ уахътэм щыщ шӏукӏае агъакӏощтыгъ. ӏанэм упэсэу уахътэу бгъакӏорэр бгъэшӏэщтым халъытэрэп, аӏощтыгъ адыгэхэм. ӏанэр зэрищэнэу тхьаматэу хадзыщтыгъэр шъхьэкӏафэ зыфашӏырэ лӏыжъэу бысымым иӏахьылыр, загъорэ гъунэгъур арыгъэ. ӏанэм пэсхэр зэкӏэ ащ фэӏорышӏэщтыгъэх. Ар зэкӏэми апэу гъомылэм хаӏэщтыгъ, шъоныр зэрыт бжъэр апэу къыӏэтыщтыгъ. Ащ иӏизын хэмылъэу ӏанэм пэтӏысхьанхэ е пэтэджыкӏынхэ, хъохъу псалъэ къашӏын фитыгъэхэп. Тхьаматэм иджабгъукӏэ хьакӏэм анахьыжъыр, исэмэгукӏэ бысымым илъэныкъокӏэ анахьыжъыр агъэтӏысыщтыгъэх. Адрэхэр аныбжьырэ шъхьэкӏафэу афашӏырэмрэ къыдалъытэхэзэ ӏанэм пагъэтӏысхьэщтыгъэх. Аныбжь емылъытыгъэу ным иӏахьылхэр нахь агъэлъапӏэрэ чӏыпӏэхэм агъэтӏысыщтыгъэх. Бзылъфыгъэхэр а зы ӏанэм хъулъфыгъэхэм адыпагъэтӏысхьэщтыгъэхэп, унэ шъхьафым ахэмэ ӏанэ къащыфашӏыщтыгъ. Тхьаматэм иунашъохэр языгъэгъэцакӏэщтыгъэр ащ иӏэпыӏэгъоу гъошӏэсыр арыгъэ. Тхьаматэм елъытыгъэмэ ар тӏэкӏукӏэ нахьыкӏэн фэягъэ. Ащ фэӏорышӏэщтыгъэх кӏэлакӏэхэу гъомлапхъэхэмрэ шъон зэфэшъхьафхэмрэ ӏанэм къытезгъэуцощтыгъэхэр ыкӏи тезыхыжьыщтыгъэхэр. Ащ нэмыкӏэу ӏанэм пэсхэм шъхьэкӏафэ афашӏэу шъхьагъырытхэр яӏагъэх. ӏанэр къаухъурэеу дэпкъым ахэр кӏэрытыгъэх. Ежь зэрашӏоигъокӏэ ахэр тӏысынхэ, унэм икӏынхэ ыкӏи къихьанхэ фитыгъэхэп. Гъомлапхъэр адыгэхэм Тхьэм къаритыгъэ тынэу ары зэралъытэщтыгъэр. Ащ пае ар радзыжьын фитыгъэхэп. Гъомлапхъэм дэйкӏэ тегущыӏэнхэр афадэщтыгъэп. Гъомылэм ыпэкӏэ тхьарыӏо ашӏыщтыгъэр анахь агъэлъапӏэщтыгъ ыкӏи ащ уепцӏыжьыныр емыкӏушхуагъ. Лым хэшӏыкӏыгъэ гъомлапхъэхэр адыгэхэм нахь якӏэсагъэх. Ау щытми, гъэмафэм лэу ашхырэм хэпшӏыкӏэу къыкӏырагъэчыщтыгъ. А уахътэм адыгэхэм нахьыбэрэ ашхыщтыгъэр щэмрэ къэкӏхэрэмрэ ахашӏыкӏырэ гъомлапхъэхэмрэ. Щэм хашӏыкӏыщтыгъэх адыгэхэм якӏасэу ыкӏи яӏанэ тетэу бэрэ плъэгъущтыгъэ щхыур, къуаер, ихыгъакӏэуи гъэгъугъэуи. Инджылызэу Джон Лонгворт адыгэхэм ахэсэу ахэмэ ящыӏэкӏэ-псэукӏэ, яшэн-зэхэтыкӏэхэм алъыплъэщтыгъэм мары ытхыщтыгъэр. Пщыхэмрэ ӏэкӏыб къэралхэм къарыкӏыгъэхэмрэ апае анахь лӏэкъо лъэшхэм ешхэ-ешъоу зэхащэщтыгъэхэм гъомлэ зэфэшъхьафхэу къащыфытырагъэуцощтыгъэхэр пшӏы заулэм нэсыщтыгъ. Ащ фэдиз гъомлапхъэр пшхын плъэкӏынэу зэрэщымытыгъэм утегущыӏэжьынэуи ищыкӏагъэп. ӏанэм пэсхэм зызагъэшхэкӏырэ нэужым ӏэдэб къызхагъафэзэ, адрэ гъомлапхъэу къэнагъэхэм ахаӏэхэ фэдэу ашӏыщтыгъ ныӏэп. Гъомлэпхъэ лъэпкъ зэфэшъхьафхэр социальнэ зэфыщытыкӏэ гъэнэфагъэм, анахьэу иерархием, ятамыгъэу гъэпсыгъагъэх. Чэтылым ыкӏи мэлылым ащыщ пкъы зырызхэр лӏэкъо лъэшыгъэм рапхыщтыгъэх. Джы къызнэсыгъэми тамэр пщы ӏахьэу адыгэхэм алъытэ. Къэбэртае ащ фэдэ агъэлъапӏэрэ пкъэу щалъытэрэр нэгъур, Къэрэщэе-Щэрджэсым бгъэлыбэр ары. Хъохъу псалъэ къырамыӏуалӏэу ешъохэу хэбзагъэп. Тхьаматэм ӏанэм пэсхэм ащыщ гущыӏэр ритыщтыгъ. Ар къэтэджти, бжъэм хъохъу къыриӏуалӏэщтыгъ. Зэкӏэ ӏанэм пэсхэм ащ иджэуапэу къызэдаӏощтыгъ, Тхьэм еӏу. ӏанэм зэрэпэсынхэ фэе шӏыкӏэм хэбзэгъэуцугъэу пылъыр аукъуагъэу, ащ пае гъэпщынэгъэнхэ фаеу залъытэщтыгъэр нахьыжъым ынапэ емыкӏу рахыгъэмэ, фиты амышӏыгъэу ӏанэм пэтэджыкӏыгъэмэ, фиты амышӏэу ащ къыпэтӏысхьажьыгъэмэ ары. Нахь ӏофыгъо цӏыкӏу-шъокӏухэмкӏи агъэпщынэнхэ алъэкӏыщтыгъ. Шхыныгъоу ӏанэм къытырагъэуцохэрэм язэкӏэлъыкӏуакӏэкӏэ гу лъыптэн плъэкӏынэу щытыгъ ащ зэрэпэсынхэ фаем щыщ уахътэу пыкӏыгъэр зыфэдизым. Мэфэкӏ ӏанэм тхьачэт гъэжъуагъэр къытырагъэуцомэ, ащ къыуигъашӏэщтыгъ ӏанэм зэрэпэсынхэ фаем ызыныкъо фэдиз зэрэтешӏагъэр. Шэны зэрэхъугъэм теткӏэ хьакӏэхэм ащыщэу анахьыжъыр ары ныӏэп ешхэ-ешъор аухынэу къахэзылъхьащтыгъэр. Ащ ыуж ары мэлылыр къызытырагъэуцощтыгъэр. Зэман дахащэ къытпоплъэ. Мэл блэбгъумкӏэ ом изытет зыфэдэ хъущтыр, зао къэхъущтмэ, гъэр гъэбэжъу хъущтмэ е огъущтмэ къашӏэщтыгъ. Гъомылэ шъхьаф фэдэу мэлышъхьэм ызыныкъо, джабгъу кӏэлъэныкъор, къытырагъэуцощтыгъ ыкӏи ӏанэм пэсхэр ащ игощын фежьэщтыгъэх. Шъхьэкӏэлъэныкъор ӏэ сэмэгумкӏэ аубытыщтыгъ, шъхьэшыгур дэгъэзыягъэу, пэр джабгъумкӏэ гъэзагъэу. Апэу тхьакӏумэр гуаупкӏыти, нахьыкӏэхэм ащыщ, нахьыбэрэмкӏэ тхьаматэм иӏэпыӏэгъу ратыщтыгъ. Ащ имэхьаныгъэр хьазырэу щыт. Етӏанэ пэ къупшъхьэр пакӏыкӏыти, тхьаматэм иджабгъукӏэ щысым ратыщтыгъ, сакъэу щыт къырагъэкӏэу. Шъхьэпхэтыкур тӏо зэгуакӏыкӏыти, нэр зэрыс курбыр къыхэзыубытэрэ кӏэлъэныкъор тхьаматэм исэмэгукӏэ щысым ратыщтыгъ, гулъытэ зигъаӏ. Къэнэжьыщтыгъэр куцӏыр зэрылъ шъхьэ къупшъхьэр арыгъэ, ар.